Hakkınız yüksek sardelli de nagar reşket. Hello. No nii, teeme trenni ka va? Mis siin salata? Nüüd see reedab, jah? Teeme täna jälle sämsuleku trenni. Eemine sämsuleku trenni meeldis kõikidele jõhkralt. Vastu kaja oli julm. Paluti veel ja teeme täna sämsuleku käepäeva. Käepäev on suhteliselt lihtne, või noh, selles mis lihtne, et triitsale 3 harjutust, piitsale 1, aga et enne üldse me jõuaks teha, tuleb võtta keelatud ainet, nii et illegal stuff, minge vaadake hcpro.ee, hcpro.fi, kasuta sooduskoodi KIMMI10, saad 10% alla, kehtib Eestis, kehtib Soomes. Võtame ja sõidame. Kasutame vana head Sportis Life pudelid, kus me joome ka võib-olla keelatud ained. Sest ikkagi Sam sulek. Lähme. Esimene harjutus tritsepsile. Võtame blokid. Trossid võtame risti ja risti teeme ilusad tõmbed. Selle mõte me teeme täpselt nagu Sam teeb, nii nagu Sam räägib, hingame nagu Sam. Me ei lähe kordusse peale välja pump, me teeme küll 3 setti kuni fail, aga meil on tähtis, me saame siis selle ilusad selle pumba kätte, selle pigistise, squeeze, nii et vaatame. Harjutus, mida ma olen mitte kunagi teinud, päris ausalt, elus esimest korda. Kolmas seeria, viimane versi, jumala täis läkski. Pole midagi öelda, Sam pois. Saad kõva mees, raisk, aga kui sa need viimased tilu-illusi tee, raisk, siis oleks kõvem. Squeeze, raisk. Täitsa pirises. Oh.
teeme viimase, nagu Sämmile vahel meeldib ka üllatada. Paneme ühe, paneme vähemaks ühe võrra ja teeme veel pumba. Ja nagu te mäletate, siis kõik on kilodes. Praegu on 10 kilo peal, ennem oli 15 kilo. Ma ei tea, kas on palju vähe. Ma pole kunagi see harjutust teinud. Kirjuta kommentaaritesse. Ja 15 kiloga oli seda hea teha. Praegu 10-ga siis. Ja ei lähe kiiruse peale, vaid me lähme siin. Squeeze. One more. Nii. Teine harjutus. Triceps. Istudes. Siin on suht sama. Teeme seda lõpu. Squeeze'i kuigi ta tegi. Ta tegi rohkem siin. Ei lasnud nii sirgeks. Vaid läks rohkem nagu pumba peale. Aga vaatame tunnetuse järgi. Tavaliselt ma teen ikka täis kordused, aga vaatame. Vaab 40 peale. Lähme. Kaksentri praegu. Mis mulle Sämmi puhul meeldib see, et ta on ka oma treeningud asjad kokku pandi ikka suuresti mõjutatud Menserist ja Jonesist. Ja viimase sinnatreeniga, kui me tegime, siis ikka, mis siis alata, ikka paar päeva hiljem oli ka, et kes ikka kordi pump oli veel sees ja ainult tunda nii hästi, et see on kõik lahe, aga lõpud ilu ilu, rask, ma ei tea. Mida see vale oleks, aga varsti võite näha mõndased ägedad treeningvideos ikka HC Gymi saalides. Kui näed, tee pilt, lae üles Instasse või Facebooki, tägi ära. Igaüks, kes teeb pildi, tägib, kui minu video seal on, Big Alver või midagi taalist. 50 nodi, lähme. Viimane, kolmas. Loodame, et Sam näeb videosid. Ütleb, et raisk kõva mees siin Baltikumis. Ei tee kaks harjutus, vaid kolm, nii on ette kirjutatud. Kaks või kolm.
Nii, viimane triitseps harjutus. Alla surumine. Blokiga. Samamoodi. Kaks setti. Kolm setti. Põhimõtteliselt nii palju kui tuleb. Aga viimasest videost vaatsin, et vahepeal, kui ta saan jõhkrit ja pumbad risale, siis ta teeb seda ainult üks kord. Ja põhimõtteliselt ongi nii palju kui tuleb. Siihime täna ikkagi kahte või kolme korda. Kõige sõiks sardellid on agar reisked. Ja nii, pigistame ikka viimase korra veel ära. Teeme Sämmile head meelt. Sämm, sponsor me. Kutsu külla. Teeme koos trenni. Täitsa pekis. Nüüd teeme Mr. Biceps. Bicepsiga me teeme hammer curl, ehk siis see pöördega. Kunagi kui ma tegin revali, siis ma tegin pöördega harjutusi. Või noh, pöördega piitsa. Siin on tal kolm setti. Ja pärast seda paneb ta veel additional kaks setti juurde, eks lisa veel juurde. Esimese neljaga raskus kasvab ja viimasega tuli eelviimase harjutuse peale ja pani samamoodi. Nii palju tuleb. Hea on see, et iga harjutus on till fail. Et hakkame minema. Kuust. Ma ei tea, võtan esimest 16. Vaatame. Seda ma tegin maksiga ka. Ja siin kohe täitsa, kui lõpetab raske, paned kohe kehaga, küll ja varsti näda. Okei, paneme juurde. Kaks, võtame 20. Sämmil oli paunid, meil on kilood. Haad sees ja Eestis on kõik kilood. Thank you.
Jeppadi! Ja nagu ütles vararahkund Joe Static, üli fit vend, kui sa tahas saada pumpa ja teed trennis pumpa, siis joo, kui ei ole vett kehas ja lihas, siis ei tule sul ka pumpa, nii et stay hydrated. Veel viimane piits. Paneme jälle juurde 28 ja peale seda teeme viimase pumba uuesti 24-ga. Ja see ongi kogu piits. Üks harjutus, viis korraga pumpa. Ja nüüd 24 otsa. Ära ole hea kui neid jubud seal ja pane raskused ära. Ja ärge unustage nagu sämm. Vaatamaks pampi ja jõdana siis. Tänne täna ei ole. Vaatame, palju pampi tuli täna üldse. Traffic control stuck on the gate. Shit's going down on my frame rate. Local spike. Kill some nerves, then drop the mic. Draw the kite. Doesn't matter. Mütsi. Don't let them scatter. I don't know the mütsi. On the platter, up like a rooster. No sense of booster. Don't play to win. Just ask any loser. Ball on a budget. Put C types on my faction cruisers. I don't anchor up with new whack maneuvers. And my nightmare is saying Freddy Krueger. New heights on my test flight. Pulling up with my X-type. Smoking weed, I got sets, right? No, no. I don't know what that's stress like. Can't see, I got sunspots. Couldn't warp, I got one shot. Waking up, my whole alarm ring in the night like gunshots. Kick rocks, best bitch stepping, no logic on me, but a local record. Aim to please when I load the weapon. Level 5, no injection. That's a list.